Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia txog kev txo paj ntaub mos na. Yog hais tias yus txaws tau tus qub nyuj lawm ces yuav tsum tau tho yam li kuv tho no na, yuav tsum tho kiag ntawm nruab nrab no mus, ces maj mam txiav, txiav kom mus tib seem ntaub xwb na, txhob txiav dhau yom. Yog hais tias koj txiav dhau na ces nws ua rau cov ntaub no txhais ces nws txhais mus deb deb ces nws tsis zoo nkauj na. Ces maj mam txiav, txiav tig mus raws seem ces maj mam li txo li kuv txo ntawm no. Yog hais tias leej twg ho tsis paub txo los kuj saib na. Nws kuj tsis nyuaj thiab, yog tias yus txawj lawm, tab sis yog tus tsis tau txawj no mas nws nyuaj heev na, ua rau yus txo tsis laib zoo nkauj li yom, thiab txo tau nkim ntaub ntau ntau ces thaum koj xaws los ces nws yuav ua rau kab nrhiav tu yom. Kab nrhiav no ces nws yog qhov tseg dawb dawb ntawd na. Ntawm no mas yog xaws xwb. Yog hais tias koj xaws tau me los yog hais tias loj na yom, ces yuav ua rau tus kab nrhiav ntawd nws tsis zoo nkauj yom. Thaum nrhiav ces nws nyuaj nyuaj heev na, rau qhov tias nws tu lawm, tab sis yog hais tias yus tsis txawj los yuav tsum tau maj mam txo yom. Ho tus ho txawj no los kuj thov zam txim rau nej sawv daws thiab. Yog hais tias leej twg xav paub tias txo paj ntaub es txo li cas no ces los saib kuv daim movie no na. Thaum no ces txo tau zoo li no lawm ces yuav npaj xaws, yog hais tias xaws mas kuv xaws no mas kuv ho xaws sab nraud tuaj yom, es tej tug nws tsis paub xaws sab nraud no los kuj saib thiab. Ho ib txhia mas lawv xaws sab hauv tuaj na, ho kuv mas kuv xaws sab nraud tuaj. Yog hais tias koj xaws sab nraud tuaj zoo li no mas txoj kab nrhiav sib haum heev na, rau qhov tias koj tso tau sib luag heev, ces nws loj ib yam nkaus li. Kuv xaws ib pliag kuv xaws tau ces nej mam saib na. Yog hais tias xaws sab hauv tuaj no mas ua rau kab nrhiav tsis tshua sib haum yom. Tej ntu loj ntu me tab sis yog koj xaws sab nraud ib yam li kuv xaws no mas nws yeej loj ib yam nkaus xwb. Yog hais tias thaum yus pib no ces yuav tsum pib ntawm qhov sib txuas no tuaj ntej na. Yog hais tias koj xaws tau sab nraud tuaj zoo ib yam li kuv xaws ntawm no no mas nws kab nrhiav sib sib haum thiab zoo nkauj heev na. Yog nej leej twg ho tsis tau xaws dua los kuj xyaum mus xaws thiab yom. Yog hais tias yus tsis tau txawj ces yeej nyuaj thiab na, tab sis yog hais tias koj paub xaws lawm no ces nws kuj tsis nyuaj thiab. Nws kuj yooj yim, tab sis yog tus tsis tau txawj no mas nws yeej xyaum nyuaj me ntsis na, rau qhov xaws sab nraud no mas yuav tsum yog yus cuab cuab tim yom. Yog hais tias yus tsis cuab tim ces yuav ua rau nws zij zij na, nws zij zij thiab no ua rau txoj kab nrhiav ntawd nws tu los kuj muaj thiab os. Rau qhov tej tug nws tsis txawj xaws ces nws muab nws xyeeb loj loj na yom. Tam sim no yog hais tias leej twg ho xav xyaum xaws sab nraud tuaj zoo ib yam li kuv xaws no los kuj xyaum tau thiab. Thiab kuv muaj ntaub mos muag thiab na, yog leej twg xav tau no los kuj hu xov tooj los yog sau ntawv cia rau kuv daim clip no los tau. Muaj paj ntaub dab tsho, paj ntaub hlab tas dua yom. Xaws tau zoo zoo nkauj li no muag thiab. Thiab nej leej twg ho hais tias xav tau no los kuj sau ntawv cia nawb, kuv mam li los teb nej hauv no thiab. Yog hais tias yus xaws sab nraud tuaj no ces yuav tsum xaws ib yam nkaus lawv xaws zoo li no.